Дойдубар, дьоммор ситиһии көтөллөнүн. Бу маннык кэскиллээх ааттаах, киэҥ хайысхалаах, кэрэ эйгэлээх өрөгөй тэрээһин 2016 сылтан саҕаллан быйыл сэттис төгүлүн ыытылынна. Дьоро түһүлгэ көмөтүнэн Сунтаар дьоно култуура эйгэтигэр аан дойду бүтүн норуоттар икки ардыларынааҕы Арассыыйатааҕы, республикатааҕы араас күөн күрэстэргэ, бэстибээллэргэ, тэрээһиннэргэ бастыҥ ааттаахтар кимнээх буолбуттарын, улууспут чиэһин көмүскээччилэр айылҕаттан бэриллибит дьоҕурдарын көрөн сөҕөллөр-махтайаллар. Бу сыллар усталарыгар Сунтаар Олоҥхо дойдутун талба талааннаахтара бэлиэтэнэн, дойдубар дьоммор ситиһии көтөллөнөн хайҕабыл суруктарын уонна дьаралыгын тутан кынаттаналлар. Ааспыт сыл түмүгүнэн култуура эйгэтигэр кыайыылаах дьон ахсаана 77 киһи. Балар истэригэр кэллэктииптэр эмиэ бааллар. Ол курдук, бастыҥ уран уустар. Саха норуотун уус-уран айымньытын бастыҥнара. Музыка эйгэтин бастыҥнара. Ырыа кэрэ эйгэтин бастыҥнара. Үҥкүү, битии бастыҥнара. Тыл сүмэтин бастыҥнара диэн көрүҥнэринэн ситиһиилээх дьон анал бэлиэни уонна 2023 сыллаах Дойдубат дьоммор ситиһии көтөллөнөн тэрээһин халандаарын бэлэх туттулар. Бу күн улуус иһинэн ыытыллар Олоҥхо дойдутун оһуордаах оонньуута диэн айар айан күрэс тэриллэн бастыҥ нэһилиэктэр дорҕоонноохтук ааттанан улуус баһылыгыттан 100, 50, 30 тыһыынча холкуой үбүнэн бэлиэтэннилэр. Олоҥхо дойдутун оһуордаах оонньуута биһиги улууспутугар сылын аайы ыытыллар. Онно буолла биһиги нэһилиэк талааннаахтара да буоллун, кырдьаҕастан эдэригэр тиийэ бары кыттабыт, культурабыт үрдээх үчүгэйдик үлэлии олорор. Биһиги быйыл үһүс миэстэ буоллубут, онон үрдээн үөрэн көтөн турабыт. Итиэннэ биһини нэһилиэкпитигэр 105 миэстэлээх культурабыт киинэ быйыл үлэҕэ киириэхтээх. Онон настроениебыт көтөҕүллүүлээх. Сэнэн маннык мероприятиялар сылына ыытылла тураллара буоллар диэн. Былырыын Ангелина Файрушна биоһон биэс сылын бэлиэтээн Улуу таптал, Сахам сирэ диэн ырыа клибин күрэһин үтүө түмүктэрэ бу дьоро күҥҥэ билиннилэр. Төрөөбүт улууспут салалтата өрүү ийэбит сырдык аатын өрө тутарыгар, кини аатын үйэтитэригэр сыралаах үлэни ыытарыгар ис сүрэхтэн махтанабыт. Онуттан бу кэлбит сылынан хас биирдии биир дойдулаахпын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Эйиэхэ баҕарыам этэ сырдыгы, ырааһы, үрдүгү хаһан даҕаны ыалдьымаҥ уонна бу кэлбит сыл биһиэхэ кэскиллээх буоллун. Сахам сирэ, Сахам сирэ, Аан бастаан култуура халайааччытынан үлэлии киирэн баран, култуура эйгэтин дьонун чиэстиир тэрээһин суоҕун бэлиэтии көрөн, бу дьоро түһүлгэни төрүттүүргэ санаммытым. Бастаан 20 иһинэн киһини чиэстээбит буоллахпытына, сыл аайы ситиһиибит элбээн иһэрэ үөрдэр. 2022 сыл түмүгүнэн 70 киһи кыайыннан кынаттанна. Киэн тутта ааттыыбыт култуурабыт тэрилтэлэрэ Арассыыйа таһымнаах күөн күрэстэргэ бастыҥ кэккэҕэ сылдьалларын, Холобур, Кыыл Уолунааттан Сунтаар холбоһуктаах түмэли салайааччыта бүтүн Арассыыйатааҕы «Лучший руководитель Российской Федерации» күрэскэ «Всероссийское признание 2022» анал аат кыайыылааҕа буолла. Россияҕа 100 бастыҥ тэрилтэлэр күрэстэригэр кыттыбыппыт, ол иһигэр киирдибит. Салайааччы, салайааччылар күрэстэрэ буолбутугар ол онно эмиэ кыттаммыт. 5 тыһыынчаттан 39 халайааччы иһигэр киирэн түмэл халайааччытыттан буолан бастааммыт бу маннык бириэмийэлэринэн наҕараадаланан чиэстэнэн турабытын барҕа махтал барыгытыгар. Сардаана Толоон култууратын киинэ бүтүн Арассыыйатааҕы Дома культуры и культурный центр күрэскэ «Лучший официальный сайт Организации культуры и искусства России в 2022 году» анал аат кыайыылааҕа буолла. Биһиги ситиһиибиттэн Россия үрдүнэн кыттан толон толоммут Хардаана культура киинэ Россия үрдүнэн сайта бастакы месте буолла. Ол улахан ситиһиибит олох хааны онтон аха. Оны бу тэрээһин тааччы хэттисте үлүн Тускулаана Васильевна тэрийэн үчүгэй олох үөрэ дьыгыт. Хаһыс таһылларын субурчу бэлиэтэнэр дьоннон Алгыс бэтэрээннэр клубтара алтыс бэлиэлэрин, тойуксут, олоҥхоһут, Сунтаар талааннаах ыччата Айсен Федоров бэһис төгүлүн ылаллар. Буоларын курдук Хунтаар дьоно ордук чуолаан фольклор көрүҥнэригэр ситиһиилээх буолаллар. Наше население диэн биһиги Үйэлээх баайбыт диэн республикатааҕы күрэскэ үһүс үрдэл, олоҥхо ыһыахтарыгар уонна Хрисопер Максимов ыһыаҕыгар тойукка, олоҥхоҕо уонна дэгэрэҥирэ күрэҕэр бастакы, иккис, үһүс миэстэлэр ылаттааммын. Бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ кэлэн бу наҕараадалана турарбыттан оттон бырайыак ааптардарыгар уонна бу тэрээһин тэрийэ сылдьар культура үлэһиттэригэр барҕа махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Сунтаар Олоҥхо дойдута Саха Республикатын Ил Дарханын Айсен Николаев бастыҥ олоҥхоһут уонна бастыҥ оһуокайдьыт истипиэндьийэтин хаһаайыннара биһиги биир дойдулаахтарбыт буолбуттарынан киэн туттабыт. Ол курдук олоҥхоҕо Никандр Тимофеев, онтон оһуохайга Кураһаай Мэхээлэ ааттанылар. Сылайаргытын дьоллонорго холоон сыралаһан үлэлээн, улуу олоҥхону онолута тууйуҥ, ылбаҕай ырыалары ылыннарыылаахтык ыллаталааҥ, хомоҕой хоһооннору хомуһуннаахтык ааҕыталааҥ, көрбүт эрэ сөҕөр үтүө оҥоһуктарын айталааҥ, кэппит устуон баҕарбат кэрэ таҥастары тиктэлээҥ. Талааҥҥыт таһымнаан, дьоҕургут тупса сайдан, үрдүк чыпчаалга өрө дабайан тахсан иһиҥ. Барыта оннук буоллун, алгыс баһа туоллун. Элгээйиттэн Үрүйэчээн фольклорнай ансаамбыл салайааччы Анна Чээринэ Өспүлүкэтээҕи Дьүрүһүй хомуһум күрэскэ бастакы үрдэл буолбуттара. Маннык культура өттүгэр сыһыаннаах бартыгар кыттар үчүгэй. Туохха бартыгар эмиэ активна, онно манна кыттаҕын. Биһиги салайааччыбыт Чаарина Анна Егоровна Элгээйитээҕи искусство оскуолатын уһуйааччыта. Мин бастакы класстан дьарыктанабын, 11 сыл буолла дьарыктаммытым. Бу тэрээһин хэттис төгүлүм буолар. Кырардахпытыттан кыттабыт, чабырҕаҕынан кыттыбыппыт, былырыын тойугунан кыттыбыппыт, онтон быйыл хомуһунан кытынныбыт. Маннык часка түбэспититтэн махтанабыт. Көҕүөр Бартыһаан норуот айымньытын театральнай киинин иһинэн үлэлиир хор кэллэктиибэ халаяччы Виктория Мойтохонова быйыл төрүттэммитэ биэс сыла. Хор World Волк 2022 12 аан дойдутааҕы фольклор онлайн-чемпионатыгар приз зрительских симпатий анал аат. Золотой голос иккис норуоттар ыккардыларына вокальнай кэтэхтэн күрэскэ бастакы үрдэл буолбуттара. Ото мен бу проегын наһаа сэргиибин. Уже отой хаҕаланыаҕыттан биһиги мэлдьи хайдары отой мэлдьи кыттан кыттан хылы-хылаайы кыттан наһаа эппиэтинэстээх дии Тоҕо диэтэххинэн чахчы бу дойдубар, дьоммор хитиһиилээх кэлэрбитигэр ото күүспүтүн-уохпутун барытын мунньаммыт, бу туохха үөрэммиппитин күрэхтэргэ барытын көрдөрөн, атын омуктарга билиһиннэрэн, олору омуктары хөхтөрөн бу тиийэн кэллибит быйыл. Быйылгы биһиги хитиһиибит наһаа элбэх. Ырыа кэрэ эйгэтигэр аҥардас Үрдэл музыкальнай бириэмийэҕэ ситиһиибит элбэх. Сиэйэ уола былырыын кыайыылаах үрдүк аатын ылбыт буоллаҕына, быйыл көрөөччү биһирэбилин ситистэ. Оҕо сааһым уоттара умайаллар Һунтаарга, кини сарпа кыымнара кытыасталлар ыраата. Оҕо сааһым ааспыт, киһи аатын ылбыт Һунтаарым иһигэр-уотугар сүгүрүйэбин, дьоммор-сэргэбэр кэлбит саҥа сылынан итии-истиҥ эҕэрдэбин ыытабын. Үҥкүү кэрэ эйгэтигэр ситиһиибит эмиэ олус элбэх. Онтон биирдэстэрэ Айыллыы оҕо үҥкүүтүн бөлөҕө салайааччы Анна Чойнова, Ольга Захарова. Аксения уонна Наталья Посельская аатынан ыытыллар Өспүлүкэтээҕи үҥкүү күрэһигэр бастакы үрдэл, Өспүлүкэтээҕи сүүмэрдиир Саха сирин кубога күрэс бастакы үрдэл хаһаайыттара. Бастакы класстан сылдьабыт уопсайынан аҕыс уол аҕыс кыыс. Бүгүнкү аата лезгинка. Туруорукпутун баарбытар аатта. Аны бу дьэ декабрьга бары буолан туруорбуппут. Салгыы Уран Уус эйгэтигэр ситиһиибит олус элбэҕиттэн кылаан кыайыылаахтара кимнээҕий? Сунтаар ситимэ иистэнньэҥнэр түмсүүлэрэ салайааччы Валентина Федорова этно-эрата республикатааҕы муода күрэһигэр бастакы үрдэл буоллар, ону кытта улуус түмэлигэр кыыл уолун таҥаһын сөргүтэн тигэн, бэлэх ууммуттара үйэлээх үлэ буолла. Үс да улахан проекка үлэлээн үс сахалыы таҥас уон сэттис үйэтиттэн хаҕалаан кытыылаах сон хайыҥҥа оһон уонна бу уон сэттистэ үйэтэнээҥи кылгас сонда диэн аттылар маны оннук хаалаатыбыт оттон буоллаҕына эмиэ биир улахан проекпытын түмүктээн туттарбыппыт хотору эмиэ көстүөхпүт надеемся аха уонна буоллаҕына оттон туох Проектка үлэлиирден ахада үчүйэбит. Ол проект түмүгүнэн учуталбыт Светлана Ивановна докторская хуруйаһыджар бу февраль ый бүтүүтэ онно улахан выставкаар кытта онно барыахтаахпыт. Хүктер кыыс кыыс таҥаһын илдьэ. Сунтаар нэһилиэгиттэн Людмила Колодезникова Якутия миру норуоттар ыккалларынааҕы бэстибээлгэ традиционно национальное шитье хайысхаҕа үһүс үктэл ылбыта. Ону кытта үҥкүү эйгэтигэр Людмила эмиэ ситиһиилээх. Ото бу уран уустарга уонна үҥкүү күрэҕэр миэстэлэһэммит кыттыын ыллым. Наһааччы культуралар таба көрөннөр, сыаналааннар премия туттардылар. Наһаа үөрэн көтөн турабын. Үлэбин сыаналаабыттарыгар улахан махтал. Мантым коллекция буолбатах. Биирдилээн дьон бу төрүт таҥаһы бэлэр эһэҥээрэн тиктэрэн онтукам хомуллан бэйэтэ коллекция курдук буолла. Онтукам ити көрдөрдүм. Күрэххэ икки таҥаһы дьабара сылдьыбытым. Ол таҥаһым ол үһүс степеннээх лауреат буолбута. Түбэ Дьаархантан Надежда Аммосова аан дойдутааҕы Якутия миру этнобэстибээл бастакы үрдэл, өрөспүүбүлүкэтээҕи Наше наследие көрүү күрэскэ бастакы үктэл. Мин буттан үлэм үрдээх дорҕооннор диэн ааттаах. Ол аата дорҕоон буоллар даҕаны киһи хайдах бар хас биирдии киһи дорҕоону араастаан истэр. Музыка да буоллун, чыычаах да хаҥата буоллун, айылҕа да уу сүрээһинэ, олор өрүс хамсааһына барыта. Ол ону мин бу туохтар хотугу норуоттар таҥастарыгар холооммун, бу передниктарын стилизациялаан маннык сиэлинэн, сиэли өссө туохтаан кырааскалааммын бу айбытым. Күндү дьоммут, куруутун дойдубутугар, дьоммутугар ситиһии көтөллөөх эргиллиэххэ, кэрэни уруйдуохха, баарынан дьоллонуохха. Ыһыллан ырас халлаан барын тухары Үҥкүүлүм үтүө санаарыларын тухары Хоһоҥҥо сырдык иэйии айылларын тухары Уруйдуом кэрэ айылҕа кэрэхсэнэрин тухары Алгыс тылынан Айылланан айылҕаттан дьонтон уһуйуллубут дьоҕурбунан ситиһиибин аныыбын дойдубар.